Naik, naik ka puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Naik, naik ka puncak gunung Tak ado nan stabil dari tadi tu. Tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja, banyak pohon mahoni. Cemara. Indak ado cemara situ doh, Mak. Banyak pohon mahoni di situnyo, Mak. Batang mahoni banyak si buyuang situ, Mak. Tasarah kau tiang lah. Ado ni caliak. Ubah-ubah lagu urang sado. Banyak pohon mahoni. Kau cocok dah, Mak, itu, Mak. Tasarah awak ang atur dek ang lagu ang sorang. Ih. Kalau dek buyuang ndak model itu lagu tu, Mak. Naik, naik ke batang coklat, tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja, banyak ulat bulunyo. Kiri kanan kulihat saja, banyak ulat bulunya. Lagu urang dipagara-pagara jo model itu tu. Tu kan cuma sekedar lagunyo, Mak. Jan masuak bana ati, Mak. Parodi namo tu, Mak. Jan dibaok serius. Nah, ko lagu ciek lai ko, Mak. Menghitung hari, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, serta Minggu. Alah, lah, Mayuang, yuang, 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 yuang. Lah, ancak pulang lah, ampek lah. Hah? Tambah rusuah ati den mandanga ang manyanyi model itu tu nyo. Samo otak den nyo. Bata-bata puaso den, ancak pulang ah. Pado maibo jang model itu tu. Pulang lah, ampek lah. Amak ko, dari tadi lah buyuang suruah pulang tek tu. Ko dari tadi buyuang mintak pulang dak buliah. Malagu-lagu buyuang di siko lah sanang ati buyuang. Ha? Baru amak suruah buyuang pulang. Mahebo jo dari tadi. Ha? Awak dak ditolong ah, tapi nyo mahebo di situ. Ha? Bagayuik-gayuik ang model cigak di situ tu. Ah, buyuang pulang. Takuik buyuang. Baraia tapak kaki buyuang langsuang dek nyo, Mak. Pulang lah, lah. Lah, buyuang pulang yo, Mak. Buyuang lah basiko. Oh, iyo, iyo. Apo? Tibo di rumah beko, tolong japuik aia ciek beko dulu yo. Aia minum awak dak ado di dalam ni doh. Ha, japuik ciek dulu beko yo. Iyo, Mak ko. Buyuang sangko disuruah pulang, buyuang lai ndak ado karajo lai. Kiro ado juo karajo disuruah tibo di rumah. Ah, japuik ajo lah, jan manyawek jo ang dulu. Ha, tolong ang japuik. Yo, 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 buyuang japuik. Lah, buyuang pulang. Buyuang sangko disuruah pulang lai ndak karajo, karajo. Kiro ado juo karajo. Anak disuruah, ndak ado nan namuah langsuang, tetap nyo manjawek kecek awak dulu. Heran den caliak anak den. Ah, ko ma urang didango buyuang ko, ko. Ndak baurang mah. Kalau mulai nak barasiah ko mah, yo. Ketek ni. Assalamualaikum, Yuang. Waalaikumsalam. Aduh, Mak. Di balakang kiro. Pak ang, Wan? Iyo. Awak tek. Ka manga awak ang? Ado buyuang tek. Itu nyo baru pulang sabanta, paling-paling tibo di bawah tu baru ang. Ha, ang kaja lah, pacapek lah. Oh, baru pulang yo. Ha? Iyolah. Awak turuik nyo tek. Apo kaja capek? Ado yakin paja tu ka pai malala lo baduo si buyuang tu. Ha? Ha? Tibo karajo pamaleh si buyuang tu. Ha? Malala kancang tu. Ha? Ado yakin nyo pai malala lai tu. Ya kan, deh. Yo, ndak ado juo lah punyo si Jah tu, ndak kan. Nak murai ni mambuek ah. Ko ma pulo jando bakarek, kiro nak dua jo nampak ko. Ja. Oh, Ja. Inun ko, Ja. Apo nun, dari balakang. Ja. Oh. Inun koming. Oh. Paja ko nyo, Bang. Ado di balakang. Ja. Ja. Wap, Ja. Ut. Sampiang lah. Ja. La ilaha illallah, ya. Mana ado paja tu? Kamana paja ko, ya? Nak dapek dek ko, ado di balakang kecil. Ko manyuruak paja ko mungkin ka ko. Dek kadang-kadang nampak inun. Ja, bako paja ko ni. Oh, Ja. La ilaha illallah. Waduh. Kama paja tu, yo? Nyo panah talingo si Inun ko. Nyo pakiak-pakiak dia manjawek, nyo pakiak-pakiak jo maimbau. Ja. Heran manjawek talingo, ndak bafungsi samo sakali tu. Makonyo, dari tadi ni maimbau kau, ha, lah pakiak-pakiak ni maimbau kau dari tadi ndak kau jawek lo, sangajo kau pakak-pakak ni tu. Apo lai nun, apo lai? Ha, adolah pakiak-pakiak den manjawek di balakang tu, ha, di balakang kecek den. Ako ija ka ija jo, apo lai? Lah paniak den manjawek tadi, ha, lah wiro kerongkongan den nyo, ija jo kecek kau lai tu. Oh, di balakang kau tadi, ha? Cek nun kok manyuruak kau tadi nyo. Ka manga kau? Apo, Ja? Lai ado jo ponai kau, Ja? Ha? Pariuak tanah tu lai ado jo dek kau? Ponai lai, tok kana dek kau? Ndak pali kecek nun doh, Ja. Pariuak tanah ponai tu, ponai lai ado jo dek kau? Ha? Kau jawek lo kuali. Ponai lai kecek den, ndak kuali kecek den, oh, ponai lai. Ha, jan sampai den tambah lubang talingo ko pakai sabik ko beko yo. Ponai lai, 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 lai. Oh, lai kecek kau. Tok kana dek kau? Ha? Untuak kana dek kau nun, untuak kana dek kau. Ino ka mambuek pangek cubadak dek kau. Cubadak di balakang rumah kan ado lah gadang cek makan. Ha? Ino ka mambuek pangek. Kalau pangek tu kan rancak pakai pariuak tanah tu kan. Ha, bia ndak lakek-lakeknyo kan. Ha, pinjam ino dulu yo. Ha, kau japuik ajo lah pulang pai lah. Ha, nyo di rumah den simpan kini tu. Ha? Inun japuik ka Medan, jauah bana dek kau tu. Rancak inun bali ajo cek kalau ka japuik ka Medan, ongkoh yo lah bara dek kau tu. Japuik pulang kecek den tu. Ha? Ndak japuik ka Medan kecek den tu. Japuik pulang nyo di rumah den simpan. Ndak japuik ka Medan kecek den tu. Ha? Manga jauah-jauah bana ka Medan dek kau. Ha? Japuik ka rumahnyo di rumah den simpan. Oh, japuik pulang kecek kau. Ha? Jadi inun japuik pulang yo. Ha? Buyuang kan lai di rumahnyo? Ah, buyuang lai ado di rumah kini tu. Ah, nyo baru pulang sabanta ko baru tu. Kau imbau ajo lah buyuang beko yo. Ha? Si buyuang mamandian kambiang? Sajak bilo pulo kambiang mandi dek kau? La ilaha illallah. Tabilo-bilo den nyabuik mamandian kambiang si buyuang, la ilaha illallah. Buyuang lai di rumahnyo baru pulang sabanta ko baru. Baru pulang. Pulang. Pulang sabanta ko baru. Ako mintak ajo ka rumah. Yu. Yu. Nun. Yu. Oh, si buyuang lah pulang kecek kau. Ayolah, inun mintak ajo ka buyuang yo. Lah, inun japuik pulang dulu yo. Yo, pailah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aden kok banyak urang nan model iko dalam kampuang yo. Ha, dibuek Pak Wali nan khusus kecek ko.